mierda. Che, bro, no sé qué vamos a hacer. No sé si vamos a salir vivos, pero quiero decirte que ojalá te hubieses muerto. Ay, ¿por qué me dices esto? Bueno. No sé. Hola, guacho, dame la plata. ¿Cómo te puede gustar un trapito? No lo entiendo. O sea, sé que sos gay, pero te acepto, pero... Nunca pensé que tú Guacho. chiquito te gustaría un trapo, ¿sabes? Ay, qué tierno. Dame la plata, ¿Y guacho. por qué yo soy un gato hombre con un moño? ¿Qué te ha pasado? No sé, no entiendo la mierda que está pasando, pero bueno, al parecer nos vamos a morir porque pasa nuestra vida frente a nuestros ojos, así que patitas, patitas, Sí, patita. colita, colita, Colita. Ah, dame la plata, guacho. corazón, corazón, El poder del poder gay, amor. poder... ¡Ay, Dios mío! Morir, Poder morir. gay, No poder de morir. amistad.